Haino hai pherang kokjagwi langma chokha khoroksa hukba khlainai. Patimung bai belai khe sak dukhu mankha tei khoroksa hukba khlainai. Thwini mung Subhas Sarkar, sak dukhu manai Ajit Malakar. Patimung koktwsalni sanjao airport thana bai khobjak Salgrabai Narayanpurni Sripolli amchaio. Pherang kokjagwi langma chokha khoroksa, belai khe sak dukhu mankha tei khoroksa. Patimung koktwsalni sanjao airport thana bai khobjak Salgrabai Narayanpurni Sripolli amchaio. Thwinaini mung Subhas Sarkar, belai khe sak dukhu mankha Ajit Malakar. Koktwma rwgwi saimankha koktwsalni sanjao Sripolli amchaio khoroknwi hukba khlainai bario moso twi luwi tongmani a jorano watwi obo. Watwini yakni katina bagwi khoroknwi hukba khlainairok MBB airport ni terminal building ni salthang bai bwkhakni runway ni kwrwngsa thaio tongthai nalaio. Achomsa pherang kokma bai patima thaino thwitwi thwitwi wngwi kwlaikha Subhas Sarkar. Pherang kokjagwi belai khe sak dukhu mankha bini gana tongnai Ajit Malakar. Belai khe sak dukhu manjak twrwk twrwk himwi 20 meter swk hakchalni khungsa nogo thangwi Ajit Malakar patimani twi sai khwnarwkha tei a nogono bo khasiya wngwi hao kwlai thangkha. Yagulo amchaini lukurok khoroknwino phiyogwi GB sakham nogo tubukha. GB sakham nokni saknainairok Subhas Sarkarno thwikha hwnwi saklai rwkha. Koktisalo GB sakham nogo thwinai Subhas Sarkarni nukhungni borok o koktwmano rwkha. কাজ করতে গেছিল দুইজন, কাজ করতে আছে, আটকা করে বৃষ্টি আইছে, আইসে ঠাডা পড়ছে, একজন মারা গেছে জায়গাতেই, আরেকজন জিবি লইছে, ওনা আহত আছে। কালকে কোন সময় সে ঘটনা? কালকে বিকালের সময় 5টা, 5:30টা বাজে। কোন জায়গাতে গেছিল কাজ করতে? এটা এয়ারপোর্টের বাউন্ডারির পশ্চিম সাইডে। কি কোনো খেতে কাজ করতে গেছে? খেতে কাজ করতে গেছে। কিসের খেতে? ওই মরিচ খেত আছে, মরিচ খেতে কাজ করতে গেছে। তো পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন? পরে ওই যেতে আহত হইছে, হেতে আপা একটা বাড়িতে গেছে অসুস্থ, গিয়া কই আসে, হেতে বেহুশ হয়ে গেছে, কোনো হুঁশ নেই আর। তারপর জিবিতে আনার পর ডাক্তারবাবুরা কি কইছে? ডাক্তার, এই সময় তো আমি আর ছিলাম না, ও অন্য লোকে ছিল। এই সময় একজন তো মৃত ঘোষণা করছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। নাম কি ওনার? নাম হলো সুভাষ সরকার। ওনার বাড়িতে কে কে আছে? বাড়িতে মা আছে, বাবা নাই, বোন আছে, এর দুইজন, একজন মেয়ে আছে, একজন ছেলে আছে, আর ভাই, আর এরা আছে। আর আহত যে হয়েছে, ওনার নাম কি? ওনার নাম হলো মনু, মনু। অজিত সরকার। মনু কিছু, মনু সরকার না, হ্যাঁ, রায় না কি জানি। মালাকার, মালাকার। ও, মালাকার, মনু মালাকার। তো উনি এখন কই আছে? এখন তো ইমার্জেন্সি আছে। অবস্থা কিরকম? অবস্থা শুধু কথা কয়, এমনি লড়ে টড়ে না, খালি কথা কইতে পারে, হাত তো লাড়তে পারে না। ওনার বাড়িতে কে কে আছে? ওনার বাড়িতে ওনার বাবা আছে, মা আছে, আর ছোট ভাই আছে। আচ্ছা, গতকালকে তো ঘটনার খবর পেয়ে আপনাদের এলাকার বিধায়ক উনি আইছে, ওনার কাছ থেকে কোনো সহযোগিতা পাইছেন নি? এটা আমি কইতে পারি না। ওনার সঙ্গে কথাবার্তা হয়েছে নি? না, আমরা হইছে না, ওই যারা, তারা মনে হয় তারার সঙ্গে কিছু কথাবার্তা হইছে। তারা বাড়ি কোন জায়গায়? তারা বাড়ি আমরা এনে দক্ষিণ নারায়ণপুরে। দক্ষিণ? দক্ষিণ নারায়ণপুরে। O patimung bai belai khe sak dukhu manai Ajit Malakar tabuk GB sakham nogo sak naijagwi tongo. O kirima singsa patimung bai Salgrabai Narayanpurni Sripolli amchaio kha khammani boya sipchajak. Obono khobwi thanai hati barsa romwi Agartala, Kamalpur tei Kumarghato pherang kokjagwi khorokbrwi langma chokha. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.